phone number na kibaihat jing hinam? Emergency tah a phone number jahna ding aum teng ahile, gangchal a na phone number chu na baihat lou ahile, iti na lahdoh ding ham ti chu kahin hil ding ahin, phatah in video hi ana ve in lang chule na haimil louna dingin video hi save ana kibol masat in. Na SIM chu Airtel ahi ahile, na phone number gangchal a na lahdohna dinga chun *282# dial bol le chun message a na phone number chu nan thot jing diu ahi. Chule na SIM a chu balance ijat na nei tam na vet nom ahile, *123# call bol le chun balance ijat na nei tam ti chu message a nan thot jing diu ahi. Chule net pack ijat na nei hitam ti chu na vet nom ahile, *123*10# dial bol le chun na net pack jong chu an bol jing diu ahi. Jio SIM card na choi ahile, na phone number iti na lahdoh ding ham kan seipeh ding, neo hoitah in ngai jin. 1299 call bol le chun miss call in che in tin, chule second khat kah a message nan thot diu, na phone number chule balance ijat na nei hitam, chule net pack ijat na nei hitam, chule ipi ipi offer na nei em ti abon a detail a message khat na nan thot diu ahi. Hiche jong hi hetlou a poimo tah thil ahi jeh chun, ahelou ho kom chan hiche video hi alhunna thei dingin video hi atamna thei chan a share in nei bolpeh in.